So special thanks to Miss Diksha Arora for this speaking thema. So she is one of my best German trainer with me, and she is working with me since so long. So yeah, thank you. Expression part finally. Struggling with speaking in German, how to speak, when to speak, to whom to speak, then yes, this video is for you. On this channel, subscribe right now, like it, share it and subscribe. Click the bell icon. Thema part 1 is here. Let's get into the video. Hi guys, you are watching German Gyan. My name is Nidhi Jain and I am here again for you with another video. So on your request, I am starting this series, which is Thema series. So guys, in this series what gonna happen is this series will be for A2, in fact A1 also listen, and they can improve their pronunciation, but yes, mainly it will be for A2 learners, especially B1 and B2 learners who are into B1 and B2 and struggling for expression, struggling from speaking practice, struggling that how we have to put our themas, how we have to pronounce the sentences, how the actual things should be. So yes, this video is for you. So if you are if you are a person who is struggling for speaking, who is having a lot of trouble in speaking, as you always give me questions that what we can do for the expression part, how we can improve it. So yeah, I am here with the Thema series and I hope you gonna like it. So I will try that at least this I will continue till 7 episodes. If you like it, then I will continue more. So every Saturday at 4 PM one new Thema series is coming up for you. So make sure you do subscribe my German Gyan channel, and yeah, let's get into the video. Guys, make sure when we are speaking, so make sure you are also speaking with us. Just pause it and speak it again and again with us. That will help you to improve it, and yeah, you will find us as your partner in speaking. So let's get into the video. Do watch this till end. So the topic for this video is, guys, I think so this is a perfect topic in this time, and yeah, before starting this topic, I want to say you all that I hope you all are absolutely safe at your place. You and your family are doing absolutely amazing. May God bless you. And now let's begin with the speaking part. Heute habe ich ein Thema bekommen. Das Thema heißt Pandemie-Situation in Indien. Das Thema ist sehr aktuell. Heutzutage Situation in Indien ist sehr schlecht wegen des Coronavirus. Es gibt seit 2 Jahren eine Krankheit, die Covid-19 heißt. Das Thema ist sehr aktuell. Heutzutage Situation in Indien ist sehr schlecht wegen des Coronavirus. Es gibt seit 2 Jahren eine Krankheit, die Covid-19 heißt. Diese Krankheit kommt aus China und Indien ist ebenfalls betroffen. Indien wurde im Jahr 2020 für 3 Monate gesperrt. Diese Krankheit kommt aus China und Indien ist ebenfalls betroffen. Indien wurde im Jahr 2020 für 3 Monate gesperrt. Einerseits verbesserte sich die Situation im September 2020. Andererseits gingen die Menschen in Indien ohne Maske nach draußen. Einerseits verbesserte sich die Situation im September 2020. Andererseits gingen die Menschen in Indien ohne Maske nach draußen. Viele
Menschen haben ihre Arbeit in dieser Sphäre aufgegeben und müssen in ihre Heimatstadt zurückkehren. Viele Menschen haben ihre Arbeit in dieser Sphäre aufgegeben und müssen in ihre Heimatstadt zurückkehren. Leute glauben, dass 2021 Covid-19 nicht haben wird, aber es ist nicht richtig. Viele Leute glauben, dass 2021 Covid-19 nicht haben wird, aber es ist nicht richtig. Es wird sehr schlecht. Es gibt kein Bett und keinen Sauerstoff im Krankenhaus. Es ist sehr schlecht. Es gibt kein Bett und keinen Sauerstoff im Krankenhaus. Es gibt nur schlechte Nachrichten. Es gibt nur schlechte Nachrichten. Die Impfung kann nur helfen. Die Impfung kann nur helfen. Die Regierung arbeitet für die Impfung. Die Regierung arbeitet für die Impfung. Die Impfung ist begrenzt. Die Impfung ist begrenzt. Jeder sollte eine Maske tragen und sich die Hände waschen. Jeder sollte eine Maske tragen und sich die Hände waschen. Man sollte zu Hause bleiben und alle Vorsichtsmaßnahmen nehmen. Man sollte zu Hause bleiben und alle Vorsichtsmaßnahmen nehmen. I hope guys you liked it, so thank you so much for watching this video, and yeah, please do comment me that what you want a next thema topic for you, because I will be coming up with the most common and interesting thema series, and absolutely I will try to come up with this topics which Goethe comes in an exam that will help you in the exam, because we are into this industry from education industry from last 5 to 6 years now, and we are aware that what all topics can come and help you. So we will try our best to give you the best. So if you have any topic for thema series, do comment in comment section, and yeah, do watch it. And thank you so much for showing your love on my videos. Thank you so much, and do subscribe German Gyan, share this video, and yeah, cheers, keep learning German with German Gyan.